sobat, kita akan mereview Oppo A7. Bagaimana spesifikasinya kita lihat. Ini Oppo A7 ya, dengan harga 3.299.000 dengan versi Android 8,1 Oreo octa core 1,8. Untuk LCD nya ada 6,2 dan RAM nya 4 GB dan ROM 64 GB. Kita lihat, kita buka dulu Oppo A7. Ada kelengkapannya. Ini ada dua kamera belakangnya ada dua dengan kamera depan yang ini. MP dan untuk kamera belakangnya ada 13 dan 2 mega. Untuk kelengkapannya juga ada fingerprint di sini. Ada fingerprintnya, dan untuk baterainya sudah sangat besar dengan kapasitas 4230 mAh dan waterproof. Dan lihat HP-nya kayak gimana. Ini ukuran layarnya, ini ukuran layarnya dengan 6,2 inci. Dan untuk aplikasinya juga berkapasitas 4G dan RAM 4 GB. Jadi untuk mengupload aplikasi permainan bisa sangat banyak. Kita lihat ya layarnya kayak gimana. Oppo A7 dengan pola sidik jari. Kita lihat di sini banyak untuk aplikasinya juga banyak sekali. Kita bisa main game dari sini, mendownload aplikasinya. Kita lihat aplikasi untuk permainan seperti Mobile Legends dan PUBG, sangat besar sekali untuk kapasitasnya. Kita lihat kameranya ya. Kita cek kamera depannya. Mana nih kameranya. Nah, kita lihat cek kameranya. Ini kamera belakang dengan kapasitas 16 megapiksel. Coba jepret ya. Wow, ini untuk kamera depannya. Untuk kamera depannya sangat jernih sekali dengan kapasitas
16 megapiksel. Dan untuk kamera belakangnya kita lihat, coba. Nah, kamera belakangnya kita lihat, sangat jernih sekali. Ya, demikian review Oppo A7 dengan harga 3.299.000 dengan kapasitas LCD 62 inci dan RAM 4 GB.